meter kena. Dah. Las.
Dan ini hasilnya bro. Ini teknik pengelasan sabuk knalpot ya. Saya memakai knalpot Futura injection dipasang ke Futura karburator. Dan ini hasilnya bro. Oke, sekian, terima kasih. Ini Bengkelas yang berada di Paracang, Purwakarta ya kawan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya kawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.